tere sõbrad, mina olen Arvo Kassin, olen jälle köögis. Täna mul on mõte teha kihilist kartuli ahjuvormi ja selleks ma muretsesin või õigemini tõin keldrist 1 kilogramm kartulit, koorisin ära ja keetsin kartuli püree. Jahutasin maha, siin ta on jahtunud 1 kilogramm ja muidugi tampisin ära, nüüd on pudru püree olemas. Siia püree sisse läheb mul 1,5 muna. Tähendab 1 terve muna. Näete, kui ilus pruun on. See ei ole värvitud, kana muneb selliseid mune. Ja teisel munal võtame muna valge ja see läheb siia pudru sisse. Ja selle 1 muna kollase, mis me siit saame, see on meil siin eraldi. Pärast kõige lõpuks me määrime selle vormi, selle seguga ära. Aga nüüd ma räägin kõigepealt, siin on konserveeritud seened, šampinjonid. Siin on 250 grammi. Need ma lõikan veel natukene ribadeks. Ja siis sibula ma peenestan ka hästi peeneks. Ja siis porgand. 1 porgand on siin riivitud peenikese riiviga. Ja selle seened ma panen nüüd toiduõliga või selle rapsiõliga või mis iganes. Ja sellega pannil ma praen nüüd ära seened, porgandi ja selle 1 sibula. Ja siis ta on 1 kihiks. Ja siin on mul siis 400 grammi hakkliha ja 1 sibul. Selle samuti ma pannil praen pehmeks, et see läheb 1 kihiks. Ja siin on siis materjal 30 grammi ehk 2 supilusikatäit happukoort, 20 grammi võid, 30 grammi riivjuustu, ma riivisin. Ja siis 1 munakollane. Nendest ma segan kokku sellise määrde, mis kõik see vorm on valmis, kõige pealt ma siis määrin selle, kui ta on kokku segatud selle seguga, määrin, muidugi maitsistan soolaga ja musta pipart ka. Nii et siin ma nüüd nagu kõiksepealt hakkan sibulat peenestama, mida ma teile ei näita, see on saladus. Ja samuti praen ära seened ja hakkliha eraldi. Ja siis kohtume jälle. Nii, pann on tulel ja kõiksepealt läheb siis nagu sibul, hakitud sibul pannile. Selle meeldib kõige enne nautida kuumust. Ja siia läheb peale ka porgand. Peene riiviga riivitud porgand. Kuumutame seda ka. Ja siis läheb siia peale, kui ta nüüd enam-vähem juba see on saanud, siis läheb peale seened. See on 1 segu. See läheb nüüd 2 kihiks. Esimene kihk tuleb hakkliha. Selle ma praen ka. Hakkliha on mul valmis pandud juba hakkliha sibulaga. Läheb 2 panni peale. Näete, siin sai ilusti nüüd seened, porgand ja ilusti praetud. Nüüd läheb 2 pannile, 2 koostise. Panen sibula kõigepealt kuuma õli peale. Natukene kuumutame sibulat. Enne ma unustasin teile ütelda, et ma panin ka soola
ja pipard sellele porgandi. Maitstasin soolapipraga, porgandi seene, sibula koostist ja siia läheb nüüd peale hakkliha. Nüüd hakkliha, näete, on juba värvi muutnud. Ega teda palju ei tahakski, sest ma kardan, et siis, kui ma liiga palju praen seda hakkliha, siis ta muutub äkki kõvaks. Puiseks või ma kardan. Nüüd on ta värvi muutnud juba, nüüd paistab, et on hea. Nüüd ma panen talle samuti soola ja pipart. Et muidu see komponent jääb magedaks toidu sees. Pärast enam ei saa kuskilt soola. Pipart ka talle. Ja nüüd ongi see asi ilus. Segame ta veel segamini ja siis lähebki sinna, hakkame selle vormi kokku panema. Esimese kihi ma panen, tähendab selle kartulepüree 1 kilogramm jagan 3. Mul on hea jagada kaaluga. Igasse kaussi panen 330 grammi. Sest põhja läheb esimene kiht, siis läheb vahekiht ja lõpuks läheb pealmine kiht. Nii lihtne ta ongi. Näete, ongi hea. Nii, kartulipüreele ma panin 1,5 muna sisse, segasin segamini ja jagasin kaaluga, kuna kilo kartulit oli siis 330 grammi ehk silma järgi, siis 3 jagasin. Et siin ühe me paneme kõikse pealt vormi, näete, ma võtsin sellise väiksema vormi, panin, kellel see paberit ei ole, paneb siis määrib võiga ja siis teeb mannaga, siputab üle või toiduoliga või mis iganes. Et siia võib ühe selle koguse nüüd panna siia sisse juba põhja. Ajame ta ühtlaselt laiali ja ongi põhi olemas, nagu öeldakse. Ahi on mul juba sooja pandud, 180 kraadi, kuskil pool tundi kindlasti ahjus laseme olla. Vaatame, kas kummaga nüüd parem on sellega või. Sellega on parem, sest ta nagu ei hakka lusika. Lusika külge nagu hakkas, aga siin silikon millegi pärast on nagu sõbralikum. Laseb ilusti määrida laiali. Ühtlane kiht ja ma võtsin selle Vene internetist. Selline sait on nagu Šedevre kulinaari. Et ega see ei ole minu välja mõeldud. Ja kui on huvitav toit, tuleb ära proovida, kuidas ta on. Aga siin on kõik valmis toiduainet, ega siin midagi ei ole, et tooreks midagi. Näete, kiht on olemas. Nii, ja siia läheb peale hakkliha esimesena, praetud hakkliha. Ta ei peagi nii maha jahtunud olema, sest ta läheb kohe ahju ka. Nagu nii küpsema. Ajame ühtlaselt laiali. Ma juba kujutan ette, et kui hea see on. Nii, näete, ongi laiali. Ongi laiali. Nii. Ja siia läheb nüüd teine kiht peale. Muidugi hea on, kui see pudru ei ole nii kõvaks, see muna tegi teda natukene vedelamaks. Aga kui ta on värskelt täna tehtud, siis peaks teda hästi kerge kihina laiali määrida olema. Mul ta natuke varem tehtud valmisega, sest ei ole midagi. Muna tegi ta kohe, selle pani elu sisse.
täna ilus toit perele. No need, ongi kiht olemas. Nii, ja siia peale läheb nüüd seenekiht. Praetud seened porgandiga. Nad on kõik maitsestatud. Nii. See on ka olemas. Ilus ühtlane tasane. Ja nüüd läheb peale siia see kolmas kiht. Kartulipüreed. Kartulipüreesse ma panin natukene ka piima, muidugi on soola pandud ja maitstatud kergelt. Ja siin nüüd peale läheb siia, määrime pealt selle koore ja siis selle munaseguga. Ja siis siputame kõige peale riivjuustu. Kõik head asjad lähevad kokku. Siis ta peaks hea saama. Väga palju ei tohi ka künda. Kui enam-vähem on olemas, siis ega üle pingutamine ei tee ka hea ole. Ajab kihid võib-olla segamini. Nii. Ja selleks nüüd, et näete, siin ma sulatasin selle või ära, kes pliidil, kes mina sulatasin ta minut aega mikrolaineahjus ja siia läheb siia koor sisse. Teeme sellise segu. Nii. Ja läheb see muna ka, pool muna. Näete, kui ilus kollane. Hästi ilus kollane. Ja kui selle ahjus veel kuumuse käest ta läheb ilmselt ilusaks pruuniks ka. Nii. Ja selle me kallame nüüd peale siia. Ja ajame ta siis pintsliga laiali. Pintsel olemas. Ongi kõik. Ja nüüd läheb ta ahju. Nii. Ja pritsida on hea. Pritsida on hea. Ja siis siputame selle juustu siia peale. Eks ta vajub natukene selle muna sisse, aga las ta vajub. Nii. Pool tundi 180 kraadi juures. Head küpsemist talle. Nii, nüüd võtsin ta ahjust välja.
ta oli 40 minutit oli 180 kraadi juures. Ja näete, ta paistab, et päris küpse olevat. Nüüd on see natukene jahtuda, siis ma katsun seda tüki välja. Keerasin ta igaks juhuks nüüd tagurpidi, sain ta vormist välja sellega ja selle paberiga alt ära. Rohkem ei julgeks teda keerata, aga nüüd ma katsun lõigata ühe piiri. Nii, lõikasin siis tüki küljest ära. Näete, siin mul on siis. Ma juba matsisin, keda see oli. Ja näete, siin on mul siis õhtusöök. Head isu.